igihe cyo gupfa my son. Kuna nyakati ya kufa mwanangu. Ari igihe cyo gupfa. Kuna nyakati ya kufa. Ari igihe cyo gupfa. Kuna nyakati za kifo. Twaratakaje abavyeyi. Tumepoteza wazazi. Suko twabanka. Sio juu kwamba tulikuwa tunawachukia. Ari kigihe. Lakini nyakati cyarabateruye. Ili wanyanyua. So to pray rero gusenga ni kugira ngo rezandiga halishmindo siha. Ni ili wewe ugumana ugutekana mu bihe byose. Weye ubaki na usalama katika nyakati zote. Before we continue. Igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura ibyatewe. Ngo ari igihe cyo gutera nivyo. Eti kuna nyakati wa kupanda ni ndio. Ariko ivyo nyene wateye. Lakini hivyo ambavyo ulivipanda. Igihe kitaragera. Nyakati kama hazijatimia. Ukabona umuntu ariko arabirandura. Unaona mtu yuko anavingoa. Uramukubita inkoni. Unampiga fimbo. Ariko nihagera. Lakini panapotimia. Wewe peke yako. Wabujije abarandura. Ulikataza wenye kungoa. Bazokubona mu murima uri kurarandura. Watakuona kwenye mlima uko unangoa. Bisigura ngo igihe gishitse. Inamaanisha nyakati zinapotimia. Nangorane kumurimyi gukora icyo ashaka mu byo yarimye. Hakuna tatizo katika mlimaji kufanya venye anataka kuvyolivyolima. Uko nyene niko nyenu uhoraho nyene ijuru n'isi. Hivyo ndivyo Bwana muumba mbingu na ulimwengu. Abona abadaimoni baguhagurukira. Anaona mapepo yanakuinukia. Bagomba kukwica. Wanataka kukuua. Akabahana. Anawapiga. Ariko ari umunsi. Lakini kuna siku Jehova wenyene. Jehova peke yake azoza kukurandura. Anakuja kukungoa. Ibihe nyakati bivuga neza, inasema vizuri, bigatuma haba guteka, inasababisha pana kuwa usalama. Uno musi abarozi baduhagurukiye, siku ya leo wachawi wanapotuinukia, turakubita tamuwe, tunapiga bila huruma. Iyi ngwara igaragaje kudutera, nyakati magonjwa yanajitahidi kutupiganisha, turayihagurukira, tunainukia, tunairesiste, Imana igahagararana natwe, Mungu anasimama pamoja nasi. Ariko igihe gishitse, lakini nyakati zilipotimia, huyo Mungu yagukijije ingwara, alikuponyaga magonjwa. Iyo Mana nyene, huyo Mungu yagwanye n'abadaimoni bagomba kukwica, alipambana na wa mapepo yalikuwa anataka kukuua, izoza kukurandura, ndiye atakuja kukungoa. Kumbe bihe, kumbe nyakati birabaho bigatanduka, zinakuwepo na zinakuwa utafauti. Kibiye bigenda bihinduka, gisi nyakati zinapokwenda zinabadilika. Umuntu ahamagariwe gusenga, mtu anaitiwa kuomba, kugira ngo ibihe byose bizoze bimusange ari strong, ili nyakati zote ambazo zitaweza kuja zimkute yuko mwenye nguvu. Uyo ni wewe, ibihe byose bizogusanga uri strong in the name of Jesus. Nyakati zote zitakukuta na nguvu kwa jina la Yesu. Bandanya gato. Igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza. Okay. Kumbe igihe dusengeye abarozi bakizwe ni byiza, n'igihe tubasengeye bapfe byose ni byiza, bivana gusa n'ibihe tubikoreyemwe. Nyakati tunaombea wachawi waokoke na nyakati tunaombea wachawi wakufe, vyote ni salama, inatokana na nyakati tunavitumikia. Cyo gituma ari umuntu dusanga mu gitondo, ndio mtu anaweza tukuta asubuhi tuko dusengera abarozi babeho, tuko tunaombea wachawi waishi, kumugoro bagasanga tuvuga ngo umurozi yahagurutse ameneke, jioni anakuta tunasema mchawi alioinuka apunguke. Sio kuchanganyikiwa, baramaze kumenya, tumeshamaliza yuko hari igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza, kuna nyakati ya kuua na nyakati ya kuponya. Is the Bible. Ni Biblia. Kasubire. Igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza. Eti wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Na za nkoko zawe zifashwe na shotoka, hata kuku zako zinapokamatwa na shotoka, ari igihe urondera imiti, kuna nyakati unatafuta madawa, unazitunza, ariko wenyene, lakini we peke yako, nyakati fulani tuzogusanga n'imbugita, tutakukuta na kisu, uri kurakerera ya nkoko wakijije cagihe, uko unakata ile kuku ambayo uliponya zile nyakati. Mukanya tugiye kwinjira ni prayer. Katika muda tunaenda ingia, niko naeleweka. Ari igihe igihugu, kuna nyakati nchi kigira na komande y'imiti, inafanya komande ya dawa kugira ngo inka zivugwe,
ili ngombe ziweze kutunzwa. ariko amacuniyo nayigihugu Lakini macunio si ni ya nchi, aho bakatira imitwe y'inka. pale ambapo wanakatia vichwe ngombe. Nugutahura gusa yuko ari igihe cy'ikintu n'igihe cy'ikindi, Ni kuelewa tu kama kuna nyakati ya kitu na nyakati ya no kingine. kwemeranya n'Imana yuko ibihe ari normal, Ninaweza kubaliana na Mungu kama nyakati ni kawaida, ariko kwimatanya n'uwashinze ibihe kugira ngo urengane neza mu bihe, lakini kuambatana na yaliweza kuweka nyakati ili uweze kuvuka vizuri nyakati, kugira ngo ushobore kubaho neza muri nose. ili uweze kuishi vizuri kila siku. Ndatahuritse, Ninaeleweka, ndatahuritse, naeleweka. ndatuye mu izina rya Yesu Ninakiri kwa jina la yuko Yesu l'esprit du contretemps, ya kuwa roho ya kutokuwa vizuri katika muda l'esprit du contretemps n'opérera jamais sur ta vie au nom puissant de nizo Jésus. kwigera ikora ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Imwemu iza kukwica umwanya wo kubaho, Pepo ambaye inakuja kukuua nyakati ya kuishi nizo kwigera inarinda kuzi wawe in the name of Jesus. haitopimaga hata kuja kwako kwa jina la Yesu. Imwemu Pepo iza kuguhagurukira inakuja mu bihe kukuinukia vy'Imana yatangaje amahoro, katika nyakati Mungu ametangaza nizo amani, shobora guhagarara uri in the name haitopima of Jesus. kusimama kwenye uko kwa jina la Yesu. Rino sengesho ricika ubuzima ku buzima bwawe Haya maombi yawe uzima katika maisha ku yako. munsi wa 21 Kwa siku ya 21 ndasenze iryo sengesho ngo ryimatanye nawe ninaomba hayo in the name of maombi Jesus. yaambatane nawe kwa jina la Yesu. Igihe cy'amashure Nyakati ya masomo cyitwa igihe cy'amashure mu itwe izina rya nyakati Yesu. ya masomo kwa jina la Igihe Yesu. cy'akazi Nyakati ya kazi gicika igihe cy'akazi mu izina ifanyike rya Yesu. nyakati ya kazi kwa Igihe jina la Yesu. cy'ubusiribate Nyakati ya usilibate kiba igihe iwe cy'ubusiribate nyakati ya usilibate. nicyemerewe kurengana Haikubaliwi kuvuka kugira ngo igihe cy'amariage cyitwa ili igihe nyakati cy'amariage ya ndoa iite nyakati ya in the name ndoa of Jesus. mu izina rya Yesu. N'igihe cy'ubusiribateri cyamaze kurengana Hata nyakati za usilibateri zimeshapita, kubera ko ndiko ndavuga ku bihe, kwa sababu niko nasema kuhusu amavuta muda. y'ibihe Mafuta ya araje nyakati kugusanga muri ivyo bihe anakuja kukuta kwa hizo kugira ngo nyakati agutware mu bihe ili vyawe akupeleke kwa nyakati zako in the name of Jesus. izina rya Yesu. Igihe cy'uko diplome Nyakati ya kuwa diplome yicara mu kabati, inaketi kwenye kabati, igihe yari kiri ku mashure wizeko, ni nyakati ilikuwa kwenye masomo akabati uloyasoma. kawe Kabati yako niwagakoreye kubika diplome, hawakukatengenezea kuweka waragakoze diploma, kugira ngo ubikemo impuzu. walikaweka ili kaweke Nico nguo. gituma iyo diplome Ndiyo maana hiyo diploma ndayirungitse mu kibanza cayo in this inaitumana time nafasi yake kwa huyu muda. in the name of Jesus I pray. Izina rya Yesu ndasenze.